No nii, tšau ja lõu, teine katse. Esimese katse ma kustutasin ära, sest ma unustasin oma kommiraamatu maha sedapidi. Küsi üks number 1-59, kus sa seda pärastpoole vaatad. Ja täna alustame selle raamatu lugemisega. Vägivallata suhtlemine, seda ma kunagi lugesin ühes oma tasulises grupis, aga nüüd teeme seda siin. Ja see raamat on võimas meetod kaastundlike suhete saavutamiseks ja mitte ainult nagu, issand, mul hakkab päike vist pähe paistma varsti. Ma olen täna teistsuguses kohas, kui ma tavaliselt oma pühapäevapühitsusi teen. See nurk paistab siuke äge. Olen täna siia, nii et vaatame, äkki ma pean kolima mingi aeg, aga selle meetodi lõi 1963. aastal Marshall B. Rosenberg, kes on seda sest saadik pidevalt täiendanud. Vägivallatu suhtlemine pakub põhitõdede raamistikku ja oskusi lahendamaks inimeste probleeme kõige intiimsematest muredest kuni globaalpoliitiliste konfliktideni. No tšau, esimene vaataja ka platsis. Tõin veel oma kommiraamatu ka, küsi oma number. Vägivallatu suhtlemine aitab konflikte vältida, et siis selline on see raamat. Vägivallatu suhtlemine õpetab, kuidas keskenduda meile kõigile ühistele tunnetele ja vajadustele, selle asemel, et mõtelda ja rääkida, kasutades paljusid harjumuspäraseid keelendeid, mis soodustavad iseendale, teistele ja meid ümbritsevale maailmale suunatud vägivalda. Minule kinkis selle raamatu Katja, sest mul oli vaja seda õppida. Vägivallatu suhtlemine julgustab inimesi osalema loovates dialoogides, mis aitavad saavutada täielikku rahulolu pakkuvaid lahendusi. Nii et vot selline näeb ta välja eesti keeles täitsa, selle tõi mulle Katja siis, kui ma olin Belize'is alles. Ma võtan nüüd meile kõigile siit esimese kommi kõigepealt. Üks olulisemaid loovuse aspekte on mitte karta läbikukkumist, seda ütles doktor Edwin Land. Et ma loodan, et mind on kuulda. Palun andke teada, kui ei ole kuulda. Et igatepidi võib teada anda. Ma ei näe väga hästi, mis mul siin ekraani peal toimub. Aha. Ja huvitav, näe. Kui ma nii teen, siis ta hakkab kompenseerima rohkem. Ehk on mind näha, aga kõige rohkem on oluline, et mind on kuulda. Nii palun andke teada, kas on kuulda ka. Et see on ka oluline, kas on kuulda või ei ole kuulda. Ja küsige oma numtsikud. Kui ma ei näe kommentaare, siis ma pärast saadan sõnumina. Nii, täna alustame siis eessõna lugemisest, väga pikalt siin ei mulise. Et eessõna. Selle kirjutas siis Arun Gandhi, kes on MK Gandhi Institute for Non-Violence asutaja ja president. Üleskasvamine värvilisena 1940. aastatel Lõuna-Aafrika Vabariigis, kus rahvastikku jaotati rassitunnuste järgi ning värvilisel elanikkonnal puudusid täielikult või osaliselt poliitilised ja kodanikuõigused, polnud kellelegi meeldiv. Eriti juhul, kui sulle iga päev ja iga hetk jõhkralt sinu nahavärvi meelde tuletati. Ja 10-aastasena valgetelt noorukitelt peksa saamine seetõttu, et sind peetakse liiga mustanahaliseks ja mustadelt noorukitelt seetõttu, et sind peetakse liiga valgenahaliseks, on alandav kogemus. Raamatut ka näha äkki. Mis võib igaühe viia kättemaksuhimulise vägivallani? Ma olin tänu oma kogemustele nii vägivaldne, et minu vanemad otsustasid mind viia Indiasse ja jätta mõneks ajaks vanaisa legendaarse MK Gandhi juurde, et õpiksin temalt, kuidas tulla toime viha, frustratsiooni, diskrimineerimise ja alandamisega, mida nahavärviga seotud vägivaldsed eelarvamused võivad kaasa tuua. Ma ei tea, pole veel näinud kommentaare, ehk on siis kuulda. Nende 18 kuu jooksul õppisin ma rohkem, kui oskasin aimata. Ma kahetsen vaid seda, et olin tol ajal 13-aastane ja keskpärane õpilane. Kui ma vaid oleksin olnud natuke vanem, natuke targem ja natuke tähelepanelikum, siis oleksin õppinud palju enam. Kuid inimene peab leppima sellega, mis tal on ja mitte olema ahne. See on vägivallatu elu põhitõde. Kuidas ma saaksin seda unustada?
Üks asi, mida oma vanaisalt õppisin, oli vägivallatuse tähtsuse ja mõju mõistmine ning tunnistamine, et me kõik oleme vägivaldsed ja peame oma suhtumist kvalitatiivselt muutma. Tihti ei märka me ise oma vägivaldsust, sest oleme selles suhtes võhiklikud. Me eeldame, et me pole vägivaldsed, sest mõistame vägivalla all kaklemist, tapmist, peksmist ja sõdu, asju, mida tavalised inimesed ei tee. Et seda selgitada, laskis vanaisa mul joonistada vägivalla sugupuu samadel põhimõtetel, mida oleme harjunud kasutama geneetilist sugupuud koostades. Ta väitis, et ma hakkan vägivallatust paremini mõistma, kui mõistan ja tunnistan meie maailmas eksisteerivat vägivalda. Ta abistas mind igapäevaselt leidva vägivalla, kõik, mida ma kogesin, millest lugesin, mida nägin või mida teistele tegin, analüüsimisel ja kirjapanekul pealkirjade füüsiline jutumärkides, kui tegemist oli vägivallaga, kus kasutati füüsilist jõudu, ja passiivne, kui tegemist oli vägivallaga, kus valu oli pigem emotsionaalne alla. Mõne kuu jooksul katsin ma oma toa ühe seina passiivsete vägivallategudega, mida vanaisa pidas füüsilisest vägivallast salakavalamateks. Seejärel selgitas ta, et passiivne vägivald tekitab ohvris lõpuks viha ning too vastab sellele kas indiviidina või kollektiivi liikmena vägivaldselt. Teiste sõnadega, passiivne vägivald on see, mis valab füüsilise vägivalla tulle õli. Seega, kui me ei mõista või ei tunnusta seda kontseptsiooni, siis ei kanna meie pingutused rahu nimel töötada vilja või on meie saavutatud rahu vaid ajutine. Kuidas me saame kustutada selle tule, kui esmalt ei takista seda põrgu tuld süütava õli voolu? Vanaisa toonitas alati häälekalt vägivallatu suhtlemise vajadust. Sama on teinud Marshall Rosenberg palju aastaid suurepäraselt oma kirjutistes ja seminaridel. Marshall Rosenberg on siis see, kes selle raamatu kirjutas. Ma lugesin märkimisväärse huviga härra Rosenbergi raamatut vägivallatu suhtlemine elukeel, seesama elukeel. Ning temas töö sügavus ja lahenduste lihtsus avaldus mulle muljet. Kui nagu vanaisa oleks öelnud, me ise ei saa selleks muutuseks, mida maailmas näha tahame, eks ole. Mul on see isegi siin kommide raamatus olemas. Ole see muutus, mida soovid maailmas näha. Et siis selle sama Gandhi lapselaps kirjutas selle eessõna siia. Kui nagu vanaisa oleks öelnud, me ise ei saa selleks muutuseks, mida maailmas näha tahame, siis ei leia muutus iial aset. Kahjuks ootame me kõik, et teine inimene muutuks. Vägivallatus ei ole strateegia, mida saab täna kasutada ja homme kõrval heita. Samuti pole see miski, mis teeb sind leebeks või viib kergelt edule. Vägivallatus seisneb positiivsete hoiakute omaksvõtus, et lahendada meid valitsevad negatiivsed hoiakud. Kõik, mida me teeme, on tingitud isekatest motiividest, mis kasu mina sellest saan. Eriti valdavalt materialistlikus ühiskonnas, mis vohab kaljusel individualismil. Ükski säärane negatiivne kontseptsioon ei edenda homogeense perekonna, ühiskonna, kogukonna või rahvuse loomist. See pole oluline, et me tuleme kriisiolukorras kokku ja näitame lippu lehvitades üles patriotismi. Sellest ei piisa, et meist saaks superjõud, kes loob arsenali, millega võib maailma mitmekordselt hävitada. Sellest ei piisa, kui me alistame ülejäänud maailma oma sõjalise võimsusega, sest rahu ei ole võimalik rajada hirmule. Vägivallatus tähendab iseendas peituva positiivsuse esile toomist. Pigem domineerigu teiste armastamine, austamine, mõistmine ja tunnustamine ning kaastunne ja osavõtlikkus, kui enesekeskne, isekas, ahne, vihkav, eelarvamuslik ja kahtlustav suhtumine, mis tavaliselt meie mõtteid valdab. Ja Tiil, kelle videosid mulle meeldib tõlkida, tema läheb ilusti nende asjade tagamaale, kui meil on viha, millest see viha tuleneb, mida siis teha. Mul on nimekiri, mida kõike Tiililt tõlkida. Ja viha on see, mida ei ole veel nagu alles. Ma kunagi tegin, aga see tuleb ka ükskord. Viha tuleb uuesti. Anyway. Me kuuleme inimesi tihti ütlemas, see on julm maailm, kui sa tahad siin ellu jääda, pead ka ise julmaks muutuma.
Selle väite puhul jään mina alandlikult teistsuguse arvamuse juurde. Maailm on selline, milliseks meie oleme ta teinud. Kui see on täna julm, siis selle tõttu, et me oleme ta oma suhtumisega julmaks muutnud. Muutes iseennast võime muuta ka maailma ning iseenda muutmine saab alguse oma suhtlusviiside ja keelekasutuse muutmisest. Ma soovitan üliväga seda raamatut lugeda ja selles õpetatavad vägivallatu suhtlemise meetodid rakendada. See on märkimisväärne esimene samm kaastundliku maailma loomise poole. Arun Gandhi. Arun. Nii, nüüd algab siin Ruth Bebermeyeri luuletusega. Sõnad on aknad, sulgudes või on nad seinad. Ma tunnen ennast sinu sõnadest nii puudutatuna. Ma tunnen ennast arvustatuna ja äratõugatuna. Enne kui lähen, pean teadma, kas seda tahtsidki öelda. Enne kui tõusen enda kaitseks, enne kui räägin valus ja hirmus, enne kui laon selle sõnade müüri. Ütle, kas ma tõesti kuulsin õigesti. Sõnad on aknad või on nad seinad. Nad karistavad või annavad vabaks. Ilus liblikas siin. Kui ma räägin ja kui ma kuulen, las armastuse valgus särab läbi minu. On asju, mida pean ütlema, mis tähendavad mulle nii palju. Kui mu sõnad ei suuda mind avada, kas aitab mul vabaks saada? Kui näin sind suruvat alla, kui näin olevat hoolimatu, proovi kuulda sõnade taga meie ühiseid tundeid. Ja selle oli kirjutanud Ruth Bebermeyer tõenäoliselt. Nii, hakkame pihta. Esimene peatükk. Südamest andmine. Vägivallatu suhtlemise ruum. See, mida ma oma elus ihkan, on kaastunne, südamest andmisel põhinev enese ja teiste vaheline voog. Marshall Rosenberg. Sissejuhatus. Uskudes, et meile on loomuomane nautida kaastundlikku andmist ja saamist, olen enamiku aja oma elust mõtisklenud 2 küsimuse üle. Mis on see, mis eraldab meid oma kaastundlikust loomusest, juhtides vägivaldse ekspluateeriva käitumiseni? Ja vastupidi, panen raamatu siia pilti ka, et siis näeb mul ka raamatut. Ja vastupidi, mis laseb mõnel inimesel isegi kõige raskemini talutavates olukordades jääda siiski kontakti oma kaastundlikkusega. Minu huvi nende küsimuste vastu tekkis lapsepõlves 1943. aasta suvepaiku, kui meie perekond kolis Detroiti, Michigani. Teisel nädalal pärast meie saabumist puhkes kohalikus avalikus pargis ühe vahejuhtumi tõttu rasside vaheline sõda. Järgnevatel päevadel tapeti üle 40 inimese. Oh my God. Meie naabruskond asus täpselt vägivalla keskmes ning me veetsime 3 päeva kodus luku taga. Kui rassirahutused lõppesid ja kool jälle algas, avastasin, et ka nimi võib olla sama ohtlik kui nahavärv. Kui õpetaja minu nime välja hüüdis, sisistasid 2 poissi mind põlglikult jõnnitades. Kas sa oled Itske? Ma ei olnud seda sõna varem kunagi kuulnud. See on nagu prillidega lugeja. Ega teadnud, et see on juutide kohta kasutatav halvustav väljend. Pärast kooli ootasid need 2 poissi minu väljumist. Nad lükkasid mu pikali, lõid ja peksid mind. Sellest 1943. aasta suvest alates olen nende 2 küsimuse üle pead murdnud. Mis näiteks laseb meid jääda kontakti oma kaastundliku loomusega isegi kõige jubedamates olukordades? Ma mõtlen selliseid inimesi nagu Etty Hillesum, kes suutis jääda kaastundlikuks koguni Saksamaa koonduslaagrite jaburatele korraldustele alludes. Oma tolleaegses päevikus kirjutas ta: Mind ei ole kerge hirmutada. Mitte sellepärast, et ma olen julge, vaid sest ma tean, et tegemist on inimestega ja et mul tuleb kogu jõus püüda aru saada kõigest, mida keegi eales teeb. Ja tol hommikul oli see tõeliselt tähtis.
Mitte see, et torisev noor Gestapo ohvitser minu peale karjus, vaid see, et ma ei tundnud nördimust, pigem siirast kaastunnet ning soovi küsida, kas sul oli väga raske lapsepõlv? Kas su pruut jättis sind maha? Jah, ta paistis vaevatuna ja piinatuna, süngena ja nõrgana. Ma oleksin tahtnud teda sealsamas kohe ravima hakata, sest tean, et tema sarnased haletsusväärsed noored mehed muutuvad ohtlikuks niipea, kui inimeste hulka lastakse. See lõik oli siis Etty Hillesum päevaraamatust. Mina nüüd võtan jälle lonksu vett vahepeal. Nii, ei ole tulnud ühtegi kommentaari. Küsi, kas ma ei näe siis tõesti või küsige oma numbreid, siis ma saan reklaamipausi ajal numbreid öelda. Mul on jälle see vesi oma 3 klepsuga. Mis nüüd on? What else is possible now that has never been possible before? Mis on nüüd võimalik, mis ei ole kunagi enne olnud võimalik? Küllus. Ja kõik laabub alati. Everything is always working out for me. Niimoodi naamodi. Jätkame siis. Nüüd siis jälle autor siis jätkab. Uurides tegureid, mis mõjutavad meie võimet jääda kaastundlikuks, hämmastas mind, kui olulist tähtsust mängib selle juures meie keele ja sõnakasutus. Sest saadik olen sidunud suhtlemise, rääkimise ja kuulamise ühe kindla meetodiga, mis viib meid südamest andmiseni, ühendab iseenda ja teistega viisil, mis laseb loomupärasel kaastundel õide puhkeda. Ma kutsun seda meetodit vägivallatuks suhtlemiseks, see kogu raamatu pealkiri, kasutades sõna vägivallatu nii nagu Gandhi. Viidates meie loomulikule kaastunde seisundile, kui vägivald on südames raugenud. Kuigi me ei pruugi pidada oma kõnepruuki vägivaldseks, viivad meie sõnad kas meid ennast või tihti teisi valuni ja haiget saamiseni. Mõnes ühiskonnas tuntakse meetodid, mida kirjeldal kaastundlike suhtlemisena. Lühendit VVS, vägivallatu suhtlemine, kasutatakse kogu selles raamatus viitamaks vägivallatule või kaastundlikule suhtlemisele. 5. Keskenduda tähelepanu. VVS ehk siis vägivallatu suhtlemine baseerub keelel ja suhtlemisoskustel, mis tugevdavad meie võimet jääda isegi kõige raskemini talutavates olukordades inimeseks. See ei sisalda eneses midagi uut. Kõik, mis tervikuna moodustab VVS-i, on teada juba sajandeid. Eesmärgiks on meile meelde tuletada seda, mida juba niigi teame, kuidas meid inimesi on loodud teistega suhtlema ja aidata meid elada viisil, mis tegelikult avaldub selles teadmises. VVS aitab meil muuta viisi, kuidas me ennast väljendame ja teisi kuulame. Harjumuspäraste ja masinlike reaktsioonide asemel saavad meie sõnad teadlikeks vastusteks, mis toetuvad kindlale arusaamale sellest, mida me tajume, tunneme ja tahame. Me õpime ennast ausalt ja selgelt väljendama, pöörates teistele lugupidavat ja empaatilist tähelepanu. Iga kontakti puhul kuuleme me iseenda ja teiste sügavamaid vajadusi. VVS õpetab meid tähelepanelikult jälgima ja määratlema käitumisi ning olukordi, mis meid mõjutavad. Me õpime ära tundma ja selgelt välja ütlema seda, mida konkreetsest olukorrast ootame. See on lihtne meetod, kuid toob kaasa võimsa muutuse. Kui VVS asendab meie vanad, alistuva, ründava või kaitsekäitumise mudelid, millega vastame hinnangulisusele ja kriitikale, hakkame tajuma iseennast ja teisi, samuti oma kavatsusi ja suhteid uues valguses. Panen kaamera natuke teise koha peal. Niimoodi. Natuke teise nurga.
kus ma jäin uues valguses. Vastupanu, kaitsed ja vägivaldsed reaktsioonid on viidud miinimumi. Kui me keskendume sellele, mida teine inimene näeb, tunneb ja vajab, mitte diagnoosimisele ja hinnangu andmisele, siis avastame oma kaastunde sügavuse. Siis avastame kaastunde sügavuse. Iseenda ja teiste põhjalikku kuulamist rõhutades kasvatab VVS vägivallatu suhtlemine, austust, tähelepanelikkust ja empaatiat ning kutsub esile vastastikuse soovi südamest anda. Kuigi ma nimetan VVS-i suhtlemismeetodiks või kaastunde keeleks, on see midagi enamat kui väljendusviis. Sügavamal tasandil on see pidev meeldetuletus keskenduda tähelepanu kohtadele, kust on tõenäosus leida seda, mida otsime. Üks lugu räägib mehest, kes seisab tänavalaterna all ja otsib midagi neljakäpakil. Temast möödub politseinik ja küsib, mida ta teeb. Otsin oma autovõtmeid. Autovõtmeid, vastab mees, kes tundub veidi purjus olevat. Kas need kukkusid siin maha? Pärib politseinik. Ei, vastab mees, ma kaotasin need kõrval tänaval. Nähes politseiniku hämmeldunud ilmet, kiirustab mees seletama, aga siin on valgustus palju parem. Mulle näib, et meie kultuuri taust aitab kaasa tähelepanu keskendamisele kohtadele, kus tõenäoliselt ei leita seda, mida tahetakse. Ma arendasin VVS-i välja kui viisi treenida oma tähelepanu keskendamist, et kiirata välja teadlikkuse valgust kohtadele, kust on lootust saada, mida otsin. See, mida ma oma elus ihkan, on kaastunne, ühisel südamest andmisel baseeruv iseenda ja teiste vaheline voog. Sellise kvaliteediga kaastundest, millele ma viitan kui südamest andmisele, on juttu minu sõbra Ruth Beber-Meyeri loodud laulu sõnades. See esimene luuletus oli ka temalt. Ma tunnen, et saan kõige rohkem siis, kui minult võetakse vastu. Kui sa mõistad seda rõõmu, mida ma tunnen sulle andes. Ja sa tead, et ma ei anna selleks, et sinust võlglast teha, vaid selleks, et elada armastuses, mida sinu vastu tunnen. Heasoovlik vastuvõtt võib olla ülim and. Pole võimalik neid kahte üksteisest lahutada. Kui sina annad mulle, annan mina sulle oma vastuvõtu. Kui sa minult saad, tunnen saanuna ennast. Mis on täitsa tõsi. See on kusjuures, see on nii huvitav, et nagu ehk siis see, ma siis ütlen ära, see on siis see Ruth Beber-Meyeri laul Andmine, mis on tehtud sel aastal, kui mina sündisin, 1978, ja see on siis albumist Given To. Et kui ma siin turu peale annan aeg-ajalt, annan inimestele mahnasid ja siis on nagu nii äge vaadata, kuidas nagu mõned inimesed ei oska saada või nagu vastu võtta. Kusjuures see vastuvõtmise kohta tuleb ka video. Varsti. Ma ei tea, kui varsti, aga siis, kui tuleb. Et nagu mina olen õppinud olema vastuvõtmises, et nagu mitte me pöörama tähelepanu mujale ja nagu see tähendab, et me ei suuda vastu võtta. Pane tähele, kui keegi teeb sulle komplimendi või annab midagi või ütleb midagi head, et kuidas sa tunneks, see on nagu, oh ei, mis nüüd mina ja proovid nagu tähelepanu mujale, et räägi nüüd mida endast kiiresti, et nagu, et ei oleks tähelepanu sinul, et ei oleks, et sa nagu, et me ei suuda nagu olla selles tundmises, vastuvõtmise tundmises, et see on väga oluline. Ma mäletan, jah, kui siin mul oli sünnipäev ja siis lauldi mulle sünnipäevalaulu ja kõik, kes mulle ütlesid palju õnne sünnipäevaks, ma võtsin vastu. Ma olin nagu täielikult selles vastuvõtmises. Et nagu kui mulle lauldi seda laulu, siis ma nagu lubasin endal seda, iga rakk endast seda vastu võtta, et nagu see on tõesti, et nagu ja kui mina annan, on ju, ja siis kui teine inimene võtab vastu selle, siis on ka, see on nagu nii hea tunne. No see, mida ma siin praegu teen ja nagu oma pühapäevapühistuses, see on ju kõik see, et ma annan selle pärast, et seda vastu võetakse. Okei, lähme edasi. Kui me anname südamest, siis teeme seda rõõmust, mida tunneme iga kord, kui teise inimese elu tahtlikult rikastame.
Sellisest andmisest on kasu nii andjale kui ka saajale. Saaja naudib seda kingitust ilma, et peaks muretsema tagajärgede pärast, mis käivad kaasas hirmust, süütundest, häbist või millegi saavutamise soovist ajendatud kingitustega. Andja saab kasu tõusnud enesehinnangust, mis kaasneb mõistmisega, et ta saab anda oma panuse teise inimese heaolule. VVS-i kasutamine ei eelda, et inimene, kellega me suhtleme, on kursis VVS-i käsitleva kirjandusega või tunneb üleüldse huvi meiega kaastundliku suhtlemise vastu. Kui me jääme VVS-i põhimõtetele truuks, ajendatuna üksteise andmisest ja kaastundlikust vastuvõtust ning teeme kõik võimalikku, et teised aru saaksid, et see on meie ainuke motiiv, siis tulevad nad meiega kaasa ja lõpuks oleme me võimelised üksteisega kaastundlikult suhtlema. Ma ei ütle, et see juhtub alati kiiresti, kuid siiski olen ma kindel, et kaastunne puhkeb vältimatult õide, kui me jääme truuks vägivallatu suhtlemise põhimõtetele ja meetodile. Nonii, kas jätkame? No ma katsun ikka vaatame, kas ma jaksan terve peatükk ära. 1, 2, 3, 4 lehte. 8 lehekülge, ma ei tea, vaatame. Nii, VVS-i meetod. Saavutamaks vastastikust soovi südamest anda, suuname me oma tähelepanu 4 valdkonnale, millele on viidatud kui VVS-i mudeli 4 komponendile. Esiteks jälgime me seda, mis tegelikult antud olukorras toimub. Kas see, mida me näeme teisi ütlemas või tegemas, rikastab või ei rikasta meie elu? Nipp seisneb nähtu sõnastamises ilma hinnangute ja kriitikata. Lihtsalt ütleme, mida inimesed teevad ja kas see meile meeldib või mitte. See on siis vaatlus, number 1, vaatlus. Järgmiseks väljendame me seda, mida seoses vaadeldavaga tunneme. Kas meil on valus, kas me oleme hirmunud, rõõmsad, imestunud, ärritunud või muud taolist. Ja see on siis number 2, tunne. Ja kolmandaks ütleme, millised meie vajadused on seotud nende tuvastatud tunnetega. Teadlikkus nendest 3 komponendist on VVS-i kasutamise puhul oluline, et selgelt ja ausalt väljendada seda, kuidas me ennast tunneme. Ka vajaduste kohta on mul vaja uus video teha. Need number 3 ongi vajadused. Näiteks ema võiks oma teismelise pojaga rääkides kasutada neid 3 komponenti järgmiselt. Felix, kui ma näen 2 paari musti sokke söögilaua all ja 3 paari televiisori kõrval, see on siis vaatlus, objektiivne vaatlus, eks ole, siis tunnen ma ärritust, sest vajan meie ühistes ruumides rohkem korda. See on tema vajadus. Vaatlus, tunne, vajadus. Sellele järgneb kohe ka 4. komponent, väga konkreetne palve, number 4, palve. Kas sa oleksid nõus panema oma sokid enda tuppa või pesumasinasse? See 4. komponent näitab, mida me teiselt inimeselt tahame oma elu rikastamiseks või toredamaks muutmiseks. Niisiis on vägivallatu suhtlemise osaks nende 4 infokillo väljendamine väga selgelt, kas verbaalselt või mingil muul viisil. Selle suhtlemisviisi teiseks aspektiks on samade 4 killu vastuvõtmine teistelt. Me astume nendega ühendusse, adudes esmalt, mida nad näevad, tunnevad ja vajavad, et seejärel saada 4. komponendi nende palve kaudu teada, mis rikastaks nende elu. Ehk siis number 1 vaatlus, number 2 tunne, number 3 vajadused, number 4 palve. Kui meie tähelepanu on pidevalt keskendatud mainitud valdkondadele ja me aitame teistel sama teha, siis loome vastastikku toimiva sujuva suhtlusvoo, kuni kaastunne hakkab avalduma loomul tasa. Mida ma vaatlen, tunnen ja vajan, mida ma palun oma elu rikastamiseks, mida sina vaatled, tunned ja vajad, mida sa palud oma elu rikastamiseks. Nii, VVS-i meetod, see on siis nagu valemina.
konkreetsed tegevused, mida me vaatleme ja mis meie heaolu mõjutavad. Kuidas me ennast vaadeldavaga seoses tunneme, millised vajadused, väärtused, soovid ja nii edasi tekitavad neid tundeid, konkreetsed tegevused, mida me oma elu rikastamise nimel palume teha. Vot, selline ongi vägivallatu suhtlemise meetod. Vaatlus, tunne, vajadused, palve. Seda meetodit kasutades võime alustada ka kas eneseväljendamisest või selle 4-osalise teate empaatilisest vastuvõtust teistelt. Kuigi me õpime 3. kuni 6. peatükis kõiki 4 komponenti kuulama ja suusõnaliselt väljendama, on oluline meeles pidada, et VVS ei toetu paika pandud valemile, vaid sõltub situatsioonist, samuti isiklikest ja kultuurilistest eripäradest. Ehkki mina viitan VVS-ile käepäraselt kui meetodile ja keelele, on kõik 4 selle meetodi komponenti võimalikud ilma ühtegi sõna lausumata. VVS-i põhiolemus peitub nende 4 komponendi leidmises oma teadvusest, mitte konkreetsetest välja öeldud sõnadest. Nii. Siin on veel 2 VVS-i osa, 1 enda aus väljendamine nende 4 komponendi abil, 2 kaaslase empaatiline kuulamine nende 4 komponendi abil. Kordamine teeb meistriks, eks ole. No ei ole ikkagi veel ühtegi numbrit tulnud, ei taha küsida numbreid ja Kaja on vahepeal tulnud vaatama. Niimoodi, VVS-i vägivallatu suhtlemise lisamine oma ellu ja maailma. VVS, vägivallatu suhtlemine. Kui me kasutame oma suhetes, iseendaga, teiste inimestega, gruppides VVS-i, siis püsime loomulikus kaastunde seisundis. Seetõttu on võimalik seda lähenemist efektiivselt kasutada igal tasandil ja igas situatsioonis. Suheldes, lähisuhetes, perekonnas, koolis, organisatsioonides ja asutustes, teraapias ja nõustamisel, diplomaatilistel ja äriläbirääkimistel, igat sorti vaidluse ja konflikti puhul. Osa inimesi kasutab VVS-i suurema sügavuse ja hoolivuse saavutamiseks oma lähisuhetes. Nii siin keegi, kes osales ühe tema seminaril, kirjutab, kui ma õppisin, kuidas võin VVS-i kasutades ühtviisi hästi vastu võtta, kuulata ja anda, ennast väljendada, vabanesin tundest, et olen uksematt ja rünnatu ning jõudsin sõnade tõelise kuulmiseni ja nende taga peituvate tunnete mõistmiseni. Ma avastasin ühe väga haavunud mehe, kellega olin 28 aastat abielus olnud. Ta oli minult nädal enne VVS-i seminarile tulekut lahutust palunud. Et pikk jutt lühemaks teha, me oleme siin täna 2 ja ma hindan seda panust, VVS-i panust, meie loo õnnelikku lõppu. Ma õppisin kuulama tundeid, väljendama oma vajadusi ja aktsepteerima vastuseid, mida alati kuulda polnud tahtnud. Ta ei ole siin selleks, et mind õnnelikuks teha, samuti ei ole mina siin tema õnne nimel. Me oleme õppinud arenema, aktsepteerima ja armastama, nii et see meile mõlemale rahuldust pakuks. Et see oli siis naine San Diego seminaril osalenud. Nii, teised kasutavad seda efektiivsemate suhete loomiseks töö juures. Üks õpetaja kirjutab. Ma olen kasutanud VVS-i erivajadusega laste klassides juba terve aasta. See õnnestub isegi kõnepeetuse, õpiraskuste ja käitumisprobleemidega laste puhul. Üks poiss meie klassis sülitab, pannub ja karjub ning torgib pliiatsiga oma laua juures seisvaid õpilasi. Ma juhendan teda. Palun ütle seda teisiti. Kasuta oma kaelkirjaku keelt. Mängu kaelkirjakud on mõnel seminaril kasutusel VVS-i demonstreerimise abivahendina. Seepeale tõuseb ta kohe sirgelt püsti, vaatab selle lapse poole, kellele tema viha on suunatud ja ütleb rahulikult. Kas sa läheksid palun minu lauast eemale? Ma tunnen viha, kui sa mulle nii lähedal seisad.
Talle vastatakse näiteks nii: vabandust, ma unustasin ära, et see sind häirib. Ma hakkasin mõtlema frustratsioonile, mida see laps oli minus tekitanud ja üritasin välja selgitada, mida temalt vajan. See on siis ikka veel see õpetaja. Peale korra ja harmoonia. Ma mõistsin, kui palju aega olin matnud tundide ettevalmistamisse ja kuidas minu vajadus loovuse ja kaasatöötamise järele olid lühisesse jooksnud. Kuna pidin tegelema käitumisega. Samuti tundsin ma, et ei suuda täita teiste õpilaste vajadusi. Kui see õpilane edaspidi klassis korda rikkus, ütlesin talle: ma vajan sinu tähelepanu. Ühes päevas võib tarvis minna 100 vihjet, kuid sõnum jõuab temani ja tavaliselt hakkab ta tunnis kaasa töötama. Et see oli siis õpetaja Chicagost, Illinoisist. Nii, hakkab vaikselt siin liiga palavaks vist minema. Vaatame. Nii, üks arst kirjutab. Ma kasutan oma arstipraksises järjest enam VVS-i. Mõned patsiendid küsivad minu käest, kas ma olen psühholoog, sest tavaliselt arst ei huvita, kuidas patsient oma elu elab või oma haigusega hakkama saab. VVS aitab mul mõista, millised on patsiendi vajadused ja mida tal on tarvis antud olukorras kuulda. Ma leian, et see on iseäranis abistav hemofiilia ja AIDSi haigetega suhtlemisel, sest sellistel puhkudel halvendavad patsienti viha ja valu oluliselt patsiendi ja tervishoiutöötaja vahelist suhet. Hiljuti ütles üks minu AIDSi haige naispatsient, keda olen ravinud viimased 5 aastat, et kõige enam on teda aidanud minu katsed leida viise, kuidas ta saaks oma igapäevast elu nautida. Selles osas aitab mind palju VVS-i kasutamine. Kui ma varem sain teada, et minu patsient põeb surmaga lõppevat haigust, jäin ka ise sellesse prognoosi kinni ja tänu sellele oli mul raske teda siiralt innustada oma elu edasi elama. Koos VVS-iga olen ma arendanud välja uue teadlikkuse, samuti uue keele. Ma imestan, kui hästi sobib see minu arstipraksisesse. Mida rohkem ma seda VVS-i tantsu tantsin, seda rohkem energiat ja rõõmu oma tööst tunnen. Tema oli siis arst Pariisist. Ja on neid, kes kasutavad seda poliitilisel areenil. Üks Prantsuse valitsuse liige märkas oma õde külastades, kui ise suguselt õde ja tema abikaasa omavahel suhtlesid ning teineteisele vastasid. Saanud julgustust nende VVS-i kirjeldustest mainis ta järgmisel nädalal ees ootavat Prantsusmaa ja Alžeeria vahelist ülevõtmisprotseduure puudutavat läbirääkimist. Kuigi aeg oli piiratud, lähetasime ühe prantsuse keelt kõneleva VVS-i treeneri Pariisi seda valitsuse liiget juhendama. Hiljem omistas ta enamiku oma edust nendel läbirääkimistel äsja omandatud suhtlemistehnikatele. Ühel seminaril Jeruusalemmas, millest võtsid osa erinevate poliitiliste veendumustega iisraellased, kasutasid osalejad VVS-i, et väljendada ennast seoses äärmiselt vaidlusalase läänekalda teemaga. Paljud iisraellased, kes on end ise sisse seadnud läänekaldal, usuvad, et täidavad niimoodi oma usulist kohustust. Tänu sellele pole nad konfliktis mitte ainult palestiinlastega, vaid ka teiste iisraellastega, kelle arvates on palestiinlastel sellel alal õigus iseseisvusele. Ühel istungil tutvustasime kolleegiga osavõtjatele empaatilist kuulamist VVS-i abil ja seejärel õhutasime kursuslasi kordamööda asetama ennast rollimängus vastase seisukorda. 20 minuti pärast teatas üks uus asunik oma valmisolekust kaaluda läänekaldal maa taotlemisest loobumist ja kolida Iisraeli rahvusvaheliselt tunnustatud territooriumile, kui tema poliitilised oponendid suudavad teda ära kuulata samamoodi, nagu teda praegu oli kuulatud. Lõpetan veel selle osa ära, siis aitab kah tänaseks. Nüüdseks on VVS saanud kogu maailmas väga väärtuslikuks abivahendiks ühiskondadele, kes seisavad silmitsi vägivaldsete konfliktide ja tõsiste etniliste, usuliste ja poliitiliste pingetega. VVS-i koolitusel levik ja selle kasutamine inimeste lepitamiseks Iisraeli konfliktis Palestiina võimudega, samuti Nigeerias, Rwandas, Sierra Leones ja mitmel pool mujal valmistab mulle erilist heameelt. Hiljuti veetsin koos oma kolleegidega 3 pingelist päeva Belgradis, teenides rahu nimel töötavaid inimesi.
Kui kohale jõudsime, võisime treeningul osalejate nägudel näha sinna sööbinud meeleheidet, sest nende maa oli haaratud julma Bosnias ja Horvaatias peetavasse sõtta. Treeningu edenedes hakkasin kuulma osalejate häälde sugenenud naeru, kui nad väljendasid oma tänulikkust ja rõõmu selle üle, et olid leidnud otsitud kindlustunnet. 2 nädala jooksul Horvaatias, Iisraelis ja Palestiinas toimunud koolitustel nägime taas sõjakeerisesse paisatud meeleheitel linnakodanikke, kes said tänu VVS-i treeningutele tagasi oma elavuse ja kindluse. Ma tunnen end õnnistatuna, et mul on võimalik maailmas ringi rännata, õpetades inimestele suhtlemisviisi, mis annab neile jõudu ja rõõmu. Olen rahul ja elevil, et saan nüüd selles raamatus jagada vägivallatu suhtlemise rikkusi ka teiega. Kokkuvõte. VVS aitab meil saada kontakti enda ja teistega viisil, mis laseb meie loomuomasel kaastundel õide puhkeda. See juhendab meid, kuidas muuta oma väljendumis- ja kuulamisharjumusi ning teadvustada endale 4 valdkonda, mida me vaatleme, tunneme ja vajame ning mida me palume oma elu rikastamiseks. VVS soodustab süüvivat kuulamist, austust ja empaatiat ning kutsub esile soovi südamest anda. On inimesi, kes kasutavad VVS-i selleks, et iseendaga kaastundlikult suhelda ja neid, kes kaotavad selle abil sügavamad suhted, efektiivsemad tööalased sidemed või elu poliitilisel areenil. Kogu maailmas kasutatakse VVS-i, et lepitada kõikvõimalikke vaidlusi ja konflikte. Ja siis järgmine kord, millal iganes mul siis tuleb tunne edasi lugeda, on number 24, jäime lehekülg number 24 pooleli, VVS praktikas, mõrtsukas, kõrilõikaja, lapsetapja. Siit siis jätkame. No nii, ja nüüd teeme energiajoonduse. Loodetavasti on mind ilusti kuulda olnud. Nüüd ma võtan mikrofoni kätte. Ja viime telefooni. Ei tulnud ühtegi numbrit. Keegi soovinud numbrit küsida. Oleme näitama. Vabandust, veel ei kuule, aga. Ja siit näitame seda imelist vaadet. Tadra. Kuidas see tundub? Nii. No nii, leia mulle mugav asend. Kuskil, kus on sul mõnus, rahulik omaette olemine, kus keegi sind ei sega. Sa saad olla iseenda jaoks, võtta paar minutit ja leiame joonduse. Leiame joonduse enda südameruumiga, enda selle mõnusa heaolu tundega, see, mis on meie loomulik asend. Ja mis on meie jaoks kõige panustavam olek. Hingame sügavalt sisse ja välja mõned korrad. Iga kord välja hingates lõdvestume järjest sügavamalt. Tunneme, kuidas meie keha lõdvestub. Ja kui oled pikali, siis tunne, kuidas sa vajud voodi sisse või tiiva või mille peal sa oled. Või kui sa oled tooli peal istud, siis tunne, kuidas sa vajud selle tooli sisse. See olemine muutub järjest mugavamaks ja mõnusamaks. Ja ajame ka oma energeetilised juured maa südamesse, armastuse keskusesse.
ja võtame selle armastuse sealt tema südamest tagasi enda südamesse. ja laseme selle armastusel üle ujutada kogu meie energiakeha. meie füüsiline keha. tunneme, kuidas kõik rakud võtavad selle armastuse vastu. samamoodi meie emotsionaalne keha. ja ka meie mentaalne keha. kõik saab armastusest üle ujutada. päästame järjest rohkem selle mõnusa olemise sisse. ja avame ka oma teadlikkuse. avame oma kroonchakra ja võtame vastu oma kõrgema mina teadlikkuse. temal on alati see perspektiiv, kõrgem teadlikkus. võtame selle nüüd täielikult vastu. tunneme seda oma kehas. kogu oma energia kehas. kuidas see siis on? alati valida armastus ja teadlikkus. ja mida see nüüd loob? mida see loob meile? ja mida see loob meie ümber olevatele inimestele? me valime järjest rohkem suhelda oma armastuse ruumist, oma teadlikkusest. me valime järjest rohkem teisi inimesi kuulata südameruumist ja läbi oma teadlikkuse. lihtsalt lubame. lihtsalt lubame endal selles olemises olla. mitte midagi muud ei olegi praegu vaja teha. hingame ja lubame. ja hakkame seda olemist, seda armastuse, teadlikkuse ruumi, kogu seda olemist avardama. igas suunas avardame seda teadlikkust ja südamest armastust. aina kaugemale ja kaugemale. aina kaugemale ja suuremaks. sügavamale ja lähemale. igas mõttes avardame ja avardume ka ise koos sellega, kogu selle energiaga. ja saan vastu võtta teadlikkus, et mina olen see, kes valib oma suhtumise, kes valib oma
suhtlemise ja mida see saab nüüd minu jaoks luua. Luban endal valida, elada läbi armastuse ja teadlikkuse. Iga päev järjest rohkem ja rohkem. Aga ma ei heida seda endale ette, kui ma sellega iga kord hakkama ei saa. Ma olen endaga järjest rohkem. Luban endal saada järjest teadlikumaks. Ma luban endal armastada järjest sügavamalt. Omas tempos, oma pisikeste või suurte sammudega. Ma liigun oma teel järjest rohkema avardumise suunas. Ja ma tean, et universum toetab minu avardumist, sest universum on avardumine. Aitäh, aitäh, aitäh. Ma olen tänulik, et mul on valik iga hetk. Ma olen tänulik, et ma olen valinud rohkem armastust. Et ma olen valinud rohkem teadlikkust. Et ma luban endal seda ka edaspidi järjest rohkem ja rohkem valida. Aitäh, aitäh, aitäh. Mina olen valik. Mina olen vägi. Ma usun endasse järjest rohkem. Ma luban endal iseennast vastu võtta järjest rohkem. Aitäh, aitäh. Võtame veel mõned hetked sulemises. Oleme armastus, teadlikkus, oleme vägi ja valik. Ei saa seda kunagi kaotada. Me oleme alati vägi.
ja nüüd, kui sa oled valmis, siis ütleme suure aitäh Emale Maa, tema imelise armastuse väe eest, tema transformeeruva väe eest. Tema aitäh iseenda kõrgemale teadlikkusele. Tema aitäh kogu universumile ja kõikidele toetavatele jõududele universumis. Ütleme aitäh iseendale. Soovid võid endale nüüd ühe suure kalli teha. Ja kui oled valmis, tõmbame tagasi oma juured maa südame. Suure tänutundega. Tõmbame kogu oma energia tagasi või tõmbame kogu selle energia kokku, mida me siin tundsime oma käte vahel. Tõmbame selle energiasambaks enda pea kohale. Ja välja hingates laseme selle endasse ankurduda. Joondame ennast sellega. Ja nüüd osa meist. Nüüd ja alati. Aitäh. Läheme järgmine.